This is ITV News at 10 with Tom Bradby. Pawb, a croeso i newid yn ITV. Mae ddiargyn ofnadw wedi digwydd yn Nhorci, a mae eidliadau wedi cwmpo lawr a mae pobl yn marw, a mae pobl heb hartre. Draw i Beton yn Diolch Riley. Fel y gwelwch chi, mae llawer o adeiladau wedi eu cwmpo i lawr. Ar hyn o bryd, bu farw 34,418 o bobl. 6,400 o bobl o adeiladau wedi eu cwmpo i lawr. A 13.5 miliwn o pobl heb cartre. Helo. Beth wyt ti'n meddwl am y Deian Gymreig yn Turkey? Roedd i'n meddwl mae'n erchyll am y bore yma am 2 AM. Chwmpais i lawr y grisiau a lawr i siot i. Lwcus y plant i mewn China gyda dy dad. Mae hwnna'n erchyll. A faint o amser parodd hyn o fe? Dim ond am 75 eiliad, ond dy 75 eiliad yn weithaf yn fy mywyd i. O, mae hwnna'n ofnadw. Diolch na fe. Draw i Diolch am hwnna merched. A draw William Jones a Ruby Hemming sy'n mynd i siarad am y cystadleuaeth 6 gwlad. Enillodd Cymru 6 gwlad y roedd o weithio gyda 40 o deitlau. 28 yn gyfan gwbl, 12 yn rannu, ond Lloegr sydd wedi ennill y fwyaf o deitlau llaw gyda 29. Waw, mae hwnna'n lot o deitlau. O sut wyt ti'n credu fydd gêm Cymru ar dydd y Sadwrn? Am fy marn i, rydw i'n meddwl mae'n mynd i fod yn gêm agos yn erbyn Cymru gyda sgôr o 29-49 i Ffrainc. Diolch Will a Ruby, diolch am rando. Heno, hwyl fawr a welwch chi fory. This is ITV News at 10.